taanmei adi gay. Tiu rui phungc guangmei Bumaengh hei kungmei e. Tei nung rui sa guangmei lat sapou nai e. Bumaengh kuammei tangmei e. Bumaengh kuammei tangmei e. Tingpuk pang thangc kai khou tei, kaniw khang sinmei swan hymdai pi runmei, Bumaengh kuammei tangmei e. Kaikhunc panty khou gaymei khei padikna, tingmik machang Jisu khei lui hei heina, nzianmei nunc ta kau chang niw zaylou nuh e. Bumaengh kuammei tangmei e. Kuammei tangmei e. Tingpuk pang thangc kai khou tei, kaniw khang sinmei swan hymdai pi runmei, Bumaengh kuammei tangmei e. Paap zaeng khang huayneina cham dinc tat pu khou, chang baanmei ta kabam tui khou khou ta ni, lauziu gangmeipu le niw neihla cham ni, Bumaengh kuammei tangmei e. Bumaengh kuammei tangmei e. Tingpuk pang thangc kai khou tei, kaniw khang sinmei swan hymdai pi runmei, Bumaengh kuammei tangmei e. Gaychamv tu di kang di gay khou nrau o, nzianpui lat tei sana nzianpui taanv taanna, kuloumeipu khou pamei ta zay guang khou, Bumaengh kuammei tangmei e. Bumaengh kuammei tangmei e. Tingpuk pang thangc kai khou tei, kaniw khang sinmei swan hymdai pi runmei, Bumaengh kuammei tangmei e. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui na kakum kaganv gaymei tiilou dat namei tuang online ministry khou meic guayna Ravguangc tuang lat kingtuang cham dat khang kaganv gaymei na tawmei khang ta thuanc ku e. Kumna tak kanmei ganv khou ai rui chakloumei, aniu tuang zat hei Ravguangc tuang lat khou media khou tei baih baihmei tuang film bam puni, reel bam puni, mpeyna zauc bam gay de. Kummei tei Ravguangc tuang lat khou nkingloumei mak ge, nkingloumei maansei rav e twna alungning khou kakhan bam tuang e. Kummei tiki asei daw thu aniu hei ni baih baihmei tuang khang suang Ravguangc tuang lat ti hei meic guayna tarina, ravchuimei, ravsei, rav kasimei thay mak ge. Kummei tiki view hei tingmik khou mpeyna mbu ku bam e twmei ai howloumei ganv khou mpeyna neihla e. Ravguangc tuang lat nking nina bammei nunc guay khou suai makna Ravguangc tuang suaihiam mbuna laatowmei sw kandiu khatni laatow puni twmei kumna azat thangc ruina kadilou nimei tuang the. Kumna asei tuang tingmik khou aniu meic guay ni khou ai ruina ranchamlou nimei tuang latkhan hei, We are Christ ambassador. Ramhmei tei aniu hei Khrista tuang khin e twmei tuang lam khou meic guayna khang ai tamzatlou ni e, tamzat thay mak sini. Mi hei Corinthianmei nunc guay khou Paul ruina kadilou kamei tuang, ramhmei tei hi kei kamei tuang, hilou kamei tuang cheithi bangc khou tei ai meic guayna khang kumna palou nimei tuang the. Second Corinthian 5 tuang 17 khou tei ruina kumna pa kei khang nai e. Kummei tei aniu karuh thangc tei zauc e thei, Second Corinthians chapter 5 verse 11 khou ruina kabangc pa kei thei, Khrista paan rui Ravguangc lev guat swmei twmei tuang bangc khou mi hei salou kan tuang e. Kalam thu Corinthianmei nunc guay hei Jisu Khrista ta laalou mak khou thu kaniw hei zauczihmei kumcna, khatle khata how mu how thaumei tuang kumcna baina bam kamei tuang panty khou bam kan tuang. Kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui sei hei Corinthianmei nangniw Khrista tuang zauczihmei swna bammei khou tei rui na asei thu nangniw ta guat tiswlou kan the. Mi kiu ta thow rui guat tiswlou tuang. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay tei reconcile, Ravguangc le aniu kakhou paap rui na aniu ta tii ntamlou bam tuang, tii dulou bam tuang, tiina zauczihmei swlou bam tuang. Mi khou tei rui na Corinthianmei nunc, nangniw Jisu Khrista ta laalou rappui nungc tei rui na, thingtauh ta kalum bammei tei nangniw ganv pat lana, ringhmei Ravguangc ta kalummei tang khou tei rui thauna, ntau thu nangniw ta reconcile, Khrista le nangniw kakhou duna ntamna bammei tei nangniw ta zay kariulou dat kan thi de. Mi tuang gaymei tuang cham hei nang akhin swna nang dinc tat thu de. Dincna bam ni thi de. Aniw ni Khrista tuang khin swna apostle nunc guay tei nangniw khou dinclou tuang the. Kumna mi tuang gaychamv hei Jisu Khrista rui aniu ti hei tina reconcile, guat swlou dat the twmei tuang cham hei nang dincna tat thu de twna kadilou kamei tuang lakang bangc khou tei meic gayna khou kumna tamzan pat nimei tuang the. Thow puni Khrista khou bammei thu kamei tei meic than di the. Corinthianmei nunc guay rey khou nangniw karanv tuang panty khou lungc bammei tei ramh the. Kumna asei thu nangniw meic than di the. 18 khou tei mi guay hei Khrista paan rui aniu ta guat tiswlou datmeipu khatni guat tiswlou datmei taanv hei taanv khang aniu khou nsinloumeipu Ravguangc kamei rui taloumei taanv e. Ravguangc rui aniu khang guat swloumei tuang taanv tei thow rui cho? Jisu Khrista rui, Kapu Ravguangc rui aniu ti hei, Ravguangc le aniu kakhou ntamna bammei tei tina guat swlou dat khang, reconcile swlou dat khang, nangniw ta, aniu ti hei Khrista khou laalou dat kamei nunc guay ti hei mi hei guat tiswlou tuang the. Kumna mi tuang gaymei tuang cham hei nangniw dincna tat ru de. Kumna zaeng khou sei hei aniu Khrista tuang khin e ni, we are Christ ambassador. Aniu tuang panty khou sei Jisu Khrista ta laatow kamei nunc guay tei thu, nang gaymei laatow kamei kumna gaymei tuang cham tei nang dinc dat khang asei hei mission, mission tw sana bammei aniu meic guayna thay e. Aniu guay rui mission tw sa kan ni the, syan tiipatmei tuang lam khang rana aniu ning e, tiipat khang rana aniu ning the. Guay, mission sw aniu tiipat ni the. Kalam thu Khrista rui na kapumc kak tei aniu khang tiipatlou timei thu, aniu ne tiipatna lung khang aniu Khrista tuang khin di the twmei kiu mi khou ti nai the ti tuang e. Kumna mission hei thu aniu sana bammei tabui tuang zaeng khou rui cho, taanv mak nuh mak tina, sa mak nuh mak tina, mission twmei hei is compulsory de twna sa e. Kalam thu mi khou hei aniu guay ta request sw mak ge, please, nang talou kham o, nang swlou kham o tw mak ge. Kummei tiki commandment, command khou, military tuang term khou go twna sa e. Matthew khou zauc e the, Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziam nunc guay ta tat thu, go, please go twna samei, will you go for me twna sa mak ge. Tat thu twmei tuang commandment tei aniu nai, go. Kumna zaeng khou rui na Hudson Taylor rui saloumei tuang lakang khat nai e, The Great Commission is not an option twna sa e. Aniu the Great Commission tiiloumei thu option ramei, nang ta ni nuh, ta mak ni nuh, ta ni ni, ta nzi ni, nang ning di tuang ramei, not option. The Great Commission is not an option to be considered twna sa e. It is a command to be obeyed. Mi thu latdanv di the, piu mak nuh makmei, taanv mak nuh makmei, sw mak nuh makmei di the twmei aniu Hudson Taylor rui saloumei khou tei aniu meic guayna how e. Kum tina Paul rui na sei hei, Khrista phaan linmei, we are Christ ambassador. Aniu hei Khrista phaan linmei the. Kummei zaeng khou rui na ambassador twna samei tabui cho tw thei, dihkhin twna sa e, aniu Nruangmei tuang dictionary khou zaumei ganv khou. Dihkhin. Kandih akhat rui kandih akhat thangc, kandih khat tuang khin swna, kaphaan swna, ndiuloumei tei ambassador twna sa e. Kumna aniu sei Khrista ta laalou kamei nunc guay hei ne, Paul rui samei, nang Khrista ta laalou kamei maansei nunc guay tei meic than di the. Nang Khrista tuang khin di the. Khrista tuang khin swna Khrista tuang gaymei tuang cham tei nang rana tat tho tw tuang e. Kum zaeng khou rui sa e, ambassador, ambassador tw sa bammei hei Hebrew lakang khou zauc tiki malak twna sa e. Malak twna samei tabui tuang cho tiki messenger. Samei thu chamdinmei, cham phungc guangmei. Mi ti hei malak twna Hebrew khou saloumei how e. Ramhmei tei shir twna sa e, to go, tat pat khang. Mi hei Hebrew tuang Bible khou zauc tiki malak ramhmei tei shir, to go or messenger. Mi lakang ni how e. Kumna OT ganv khou ne, ambassador ramhmei tei messenger hei zaumei ganv khou sw kamei how e. Moses ruina Edommei tuang mei nunc khang, Edommei tuang guangc khang ambassador, kaniw tuang khin swna pat kamei how e. Samei thu Israelmei nunc guay ti hei Moses ruina Kanan kandih nduang guang khang Egypt khou rui kaniw guay nduang thaumei ganv khou ntaw thu Kadesh Barnea guang tang the. Guang tangmei ganv khou Edom ram hei tat kan pat nimei ganv khou, Edom ram hei aniw tat kan pat pun the. Kummei zaeng khou ruina Edommei tuang guangc khou permission la khang ambassador ramhmei tei messenger kamei ndiulou kan e twmei Singchak Numbers 20 tuang 14 khou zauc tei aniu guay how puni. Mi tei ruina Hebrew laa khou the, kumna Greekmei tuang laa khou zauc e thei presbua twna sa e, ambassador ti hei. Samei kabah thu to be a senior, senior ramhmei tei rank kauhmei, rank kumei, nang ta rank tikuloumei, nang ta tikauhloumei twmei tuang lat e tu e Greek laa khou. Mi hei kum ta sei Paul ruina Corinthianmei tuang church khou ramhmei thei Ephesianmei tuang church khou mi ti hei sa ngachap lana ramhmei thei metaphorical twna sa e, metaphor. Bumaengh tuang zat thangc, mei tuang ta kandihmei tuang puak khou sa ngachaploumei tuang thiak khou representative of Christ in carrying message of reconciliation. Jisu Khrista rui aniu ta guat tiswloumei tuang cham hei Khrista phaan swna phungc dat khang aniu guay ti hei Khrista tuang hyangryan khou aniu guay ti tikauh kulouna, rank tikulouna, Khrista aniu, Khrista kumna aniu ta tiswlou the twmei tuang sense khou Greek laa tuang, Greekmei tuang lakang khou presbua twna samei hei. Kummei zaeng khou sei hei Khrista tuang khin swna aniu guay ti tikauh kulou the, mi ka tabui khang Khrista tuang gaychamv hei guat swloumei tuang cham hei aniu ta dinc khang aniu hei ambassador the tw tuang e. Kum tina Second Corinthian 5 tuang 20 khou sei tuang aniu tuang text na Khrista tuang phaan swna Corinthianmei nunc guay ti hei nangniw Khrista ta laalou tho, reconcile swlou tho. Paap rui nangniw guay ta titapna bammei khou tei ruina asei nangniw guat sw lana ringcsuangmei tuang panty kiu laa tho. Mi tuang gaychamv hei aniu hei Khrista tuang khin swna, ambassador swna nangniw khou mi hei dincloumei tuang e de. Mi tuang chammei phungc guangmei tuang e, nangniw guat sw la tho, ringcsuangmei laa la tho tw tuang e. Kumna Khrista phaan linmei nunc tuang characters, quality, gun kiu tho aniu tabui cho twmei zauc khou Khrista tuang gun ni peyna nai e. Purity, nthanmei, patience, khang sangmei, humility, liu keymei, niamh keymei. Kadai sina mi khou tei asei ai salou ni love, ramh tei compassion, nzianmei, nzian lungcsimei. Nzianmei khang chuang gut thukmei, du nthuk ranmei tuang ta tei compassion ta ni guay thay e. Bam Jisu Khrista rui mi tuang baanv kandih khou katuang ministry sw bammei ganv khou Matthew 9 tuang 35 khou rui 38 khou zauc key e the. Jisu rui kaidai guay khou, nam nam guay khou, ramh tei synagogue khou kamei rui katuang gaychamv hei dinc lana ta lana, ravpuat naimei, sunu nau niammei azuh kaguay ta phungc guang lana tigayna bammei ganv khou kamei rui na meic kangdai ti hei how khwan e twna sa e. Bam Jisu Khrista rui na mi tuang meic kangdai ti howmei ganv khou kamei ning ngam mak khe. Compassion, ning ngam mak khe tw e. Ning ngam mak khe tabui zaeng khou rui, gangcloumei makmei lauziu nunc kumna kaniw lak the, khatni ramh sw la khang thay mak khe. Mi tuang meic kangdai gangcloumei tuang lauziu, gangpou makmei lauziu kumna amaan kumna puayna ta bammei ganv khou Jisu Khrista guay kaniw guay tei compassion, nzian lungcsimei nai kan e twna sa e. Kum zaeng khou sei aniu Khrista tuang khin swna aniu gaychamv dinc khou tu the, aniu khou ni nzianmei hei compassion twmei mak san tho. Nang amaan nimei tuang bumaengc ta nang lungning sing khou rui, oho, mi nunc guay hei meic kuam ta nimei nunc ding the ni, mi nunc guay ti ai gaychamv dincloumei ti nuh mak ding the ni twmei nang lungning alungning khou mi tuang compassion tei pat mak san, aniu gaychamv dinhmei sw ngam mak ge, messenger, ambassador sw ngam mak ge ti tuang e. Kum tina Roderick Davey twmei pu rui kum salou e, Love is the root of mission twna sa e. Mission tuang maanpui, mission tuang kabi swmei thu nzianmei de tw e. Nzianmei mak ge tei mission tang ta aniu tangc gu ngam mak ge ti tuang e kum tina. Love is the root of mission. Hei tang khou sacrifice is the fruit of mission. Nzianmei hei mission tuang maanpui kabangbi the. Kumlana kat patloumei hei mission tuang thay. Aniu kat patmei ramhmei thu mission ni kathay thay ngam mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou sei ai salou nimei thu, aniu sei Khrista ta laalouna bammei hei, ramh tei Corinthianmei nunc guay rui Khrista ta laalouna bammei tabui zaeng khou rui cho? Apostle nunc guay rui kaniw pumc kat pat lana kangkai khou, jail khou, ryanramei, ndap tarimei khang lana, Khrista tuang gaychamv hei Corinthianmei nunc guay khou dinclou tina, kaniw guay gaychamv laatow kan tuang e. Kaniw ta reconcile, Khrista khou guat tiswlou dat kan tuang e, ti tuang e. Kumna sei nang ai aniu ne, Khrista ta laatowna bammei hei maansei ganv khat rui sacrifice lou timei zaeng khou rui, khatni kaniw tuang life, kaniw tuang panty, kaniw tuang sandui silan kat patlou timei zaeng khou rui sei aniu Christian sw zu zuna, Khrista khou aniu chaguat swna, guat sw dat lana reconcile tuang panty tei aniu laatow bam tuang e, ti tuang e. Samna sa pw khou sei aniu India khou Khrista ta laatowna bammei tabui zaeng khou rui cho, thow zaeng khou rui cho, thow rui ryanralou tina cho, thow rui sacrifice swlou tina cho? 52 AD khou Saint Thomas, kamei rui guang rui Kerala khou, aniu theilou kamei ti the. Missionary William Carey, 17 August 1761 khou, kamei rui na Serampore phungc patmeipu the. Kamei rui ryanrana sei hei guanglou timei zaeng khou rui, Saint Thomas rui na ryanralou timei paan khou rui, ramh tei kalang North East asei samei ganv khou India ramh makmei Nathan Brown twmeipu, China le Burma khou katuang gaychamv dinc ta khang guangmei tuang changkam khou, kamei Assam khou bam khanlou lana aniu guay khang North East khang gaychamv hei mpeyna ryanramei katuakmei ding khou mei phungc guang tuang e. Manipur khou sa tei William Carey asei aniu khou guanglouna bammei 1894 khou kamei guanglou e. Kumna kabangc khou Mai Pak, Namrih Zinang twni sa e. Kaniw guay rui 1915 khou ryanra aniu guay khang mi tuang gaychamv hei dinclou khang kaniw sacrifice swlou tina, kaniw pumc kat patlou tina, aniu laatow bam tuang e. Aniu Nruangmei za khang swna sei hei Miss J. A. Rose, Asapali khou kapanty munlou kan the. America tuang gaymei kaguay tei ganlou lana asei hei Nruangmei za khang rui na kamei patna theiclou kan e. Katuang sacrifice hei ti tuang e. Ramhmei thei asei hei Graham Staines kai, kakai kaikhun, kanapu, kaniw guay ta mai ntei lana ryanra khang na theiclou kamei tabui zaeng khou rui cho? Aniu khang gaychamv, Jisu Khrista rui na guat swloumei tuang gaychamv hei, Jisu Khrista le aniu reconcile sw dat kaniw khang, guat sw dat kaniw khang kalungning khou compassion, katuang financial sacrifice swmei, katuang life sacrifice swmei hei nunc guay rui aniu guay khang asei swlou tei aniu nu gaychamv laatowna bam tuang e, ti tuang e. Graham Staines kai tuang panty kapat kamei zauclouna mpeyna mei lungniw e. January 22, 1999 khou, Odisha khou, kakai tei mai ntei kamei tei zauclou lou o, Khrista khang rui kapumc kapanty kat patmei twmei hei ding e ni twmei mi lungning khou mpeyna kumna zauna aman makmei akhat nai kan e. Kumna mi tei kumna maansei ganv khat aniu khang sacrifice swloumei, kat patloumei naimei paan khou aniu asei mission hei tu kathay nthay bam tuang de ti tuang e. Love is the root of mission, and sacrifice is the fruit of mission twna samei tei, nzianmei nai pw khou rui na mission hei kabangbi ding tan thau khang de. Aniu kat patmei nai pw khou rui na mission hei kathay laatow khang de. Asei nang ai sei Mission Sunday sw ngangna bammei, ramhmei thei asei mission tuang taanv taanna bammei aniu kat patlouna taanc bam de. Meic rammei rui taanc bam the ni aniu kachang khana taanna bam tuang ni. Nang khou sacrifice, kat patmei, compassion, nang khou nzianmei mak ge ti thu, aniu tuang mission tei kathay gayna thay ni twna mak ge. Mike Stachura twmei pu rui saloumei tuang lat khat nai, The mark of a great church is not a seating capacity twna sa e, but its sending capacity. Phuamling gaymei, phuamling kaman kungmei twmei tuang kathu tabui cho tu thei, maansei dungcmei tuang capacity, gaanv ching ruh dungc tangmei tuang church the twmei tei ramh e. Kummei tiki, nang maansei gaanv azuh Ravguangc tuang gaychamv khang ndiu pa bam tha, ndiu pa gaymei tuang church tei rui na church gaymei, church, great church sa bam khou hei tei de ti tuang e. Sei arammei atuang church building hei crore pangu charuk rui taloumei tuang ravkai the. Arammei atuang member hei 2-3 thousand, ching padeih ching pangu dungcmei tuang church the. Arammei thei tabui tuang, mi tuang church hei heikumhmei tuang capacity khou taloumei tuang the. AC rui na padikloumei tuang church the. Mi tei ramh e. Kummei tiki nang mission khang, Ravguangc tuang gaychamv dinc khang maansei azuh ndiu patlou tha, mi tei daic liangmei de twna sa e. Sei aniu RBCC tuang church bangc khou ai rui thayloumei lungc khou, Tamenglong khou Model Baptist Church, kamei hei one of the gay ni nai bam khwan de tiki, missionary ndiu pat gaymei tuang church khou kazanc tatmei khat sw bam e. Aniu ni heikum nin de ti tuang e, nang tuang church capacity building kawmei crore pangu tuang church ta ramh e. Mei tiki nang asei hei mission tuang taanv khang sw bammei kiu, Bumaengh khum khang maansei nang azuh ndiu palou bam tha. Hei tei ruina kadai swmei de tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu mission tuang taanv hei taanv mak khou thaylou nimei akhat thu, mi khou tabui cho tw e thei, asei aniu hei Khrista ta laalou ma, Khrista tuang lam khou thay ma, nang le nangniw, nang le Khrista kakhou reconcile sw ma, guat sw ma, twmei ganv khou aniu gaychamv dinc bam na katabui nungc si guang tang ngammei tu rumh e twna sa e. Christopher Love rui kum sa e, He had desired to bring the souls of others men to heaven twna sa e. Let his soul be brought to heaven. Thow puni, maansei ganv khat tuang bumaengh ta tingkauh khou zay guanglou ni thu, nang bumaengh tei nang tingkauh guang rey ni de twna sa e. Samei kabah thu nang gaychamv dinc ta mak khou, missionary evangelist pat mak khou, sw mak khou, nang Khrista ta laaloumei, Khrista le nang nei guat sw taanvmeipu khat sw rey ni de. Kum bu khou rui nang mission tuang taanv ni taanv gu khang de tw tuang e. Ti aniu thu nang ringh bam laatow ni laatow mak thaymei, nang Khrista le nang nei kakhou guat sw ni sw mak thay mak khe. Mission tuang taanv the ti aniu taanv bam de kathay laatow makmei, bumaengh khum makmei, tabui nungc si tingkum ru chui taanv bam se sei, convert lunghlaicmei makmei bammei hei tabui zaeng khou rui cho. Nang tuang taanv tei nang Khrista ta laalou makna, Khrista ganv khat ta laalou khang sw timei thu hei tei nuh mak ge tw tuang e. Kum twna Christopher rui saloumei, thow thow puni maansei ganv khat tuang bumaengh tei tingkauh zay guanglou ni e thu, nang tuang bumaengh tei tingkauh gu rey nina di e. Mi aniu thay thaylou khwan nai e. Nang ringh bam laatowmei sw rey nina di e tw tuang e. Kum zaeng khou taw kathumhmei khou, need of evangelism. Tabui tuang zaeng khou rui sei gaychamv dinc khang, gaychamv dinc khang, evangelism tuang sa bam tuang cho. Jisu Khrista tuang gaychamvmei tabui zaeng khou dinc khang sa bam tuang cho. Kalam thu sei hei world population hei 8.2 billions. Billion tachatna point kanei hei world tuang population tang the twna sa e. 820 crore. Mi 2024 tuang statistics the. Rey khou thu China rui ni India khang sung maansei gay bam tuang e population hei. Tiki ntaw thu, asam khou tei ruina India hei China khang sung population ni gay tap tamna gay bam the. India gay liang the world khou, tang khou China e, tang khou USA, hei tang khou Indonesia. Mi guay hei population khou gay liangmei the. India tuang population hei 145 billions twna sa e. Samei tu 145 crore twna sa khang the, aniu khou ta sa e the thu. Mi hei 5 September 2024 ta kaimei nungc na ta aniu mi tuang statistics zaumei ganv khou 145 crore hei India mei tuang population the twna sa e. Kumna world tuang statistics zaumei ganv khou Christianity, Christian hei 2.63 billion na di e. Kumna tu 100% khou percentage chak e thu 31.7% na hei Christianity hei world khou hei nai bam e katinna. Mbaanv khou chak e thu Hinduism hei aniu Christian khang sung rawmei de re, 1.16 billions. Samei tu 100 khou 15.16% hei Hindumei sw bam e. Tiki India khou chak e thu Hindumei hei 100 khou 80.5% hei Hindumei sw bam de ti tuang e. 827 crore something nai. Kumna percentage khou chak e thei 800.5% hei India khou sini Hindumei sw bam e. Muslimmei ruina saruk phay khou 13.4. Tiki Christianity khou chak e thu aniu India khou hei only 2.3%. Only 2.3%, 100 khou point kanei na di e. Kum timei zaeng khou sei aniu India khou mission, Ravguangc tuang cham ditmei tuang lam khou rana aniu repentance and salvation, mi nunc guay ti hei tii lunghlaic lana, guat ti swlou lana, kaniw guay ta ringh bam tii laalou khang mi aniu tuang thouc daihmei, mi khang rui na sei hei aniu Khrista tuang ambassador, Khrista khin swna sei aniu ti hei Khrista rui ndiulou tuang the ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay khou salou nimei, asei gaychamv dinc nimei kiu, ai thu Bible thay mak ki, ai thu pastor ram mak ki, evangelist ram mak ki, ai thu Bible training talou mak ki tw bam nuh e. Nguay taloumei thayloumei nunc guay tei rui na, pangu padeihmei khou taw zauc mak khou ways of evangelism kachang peyna nai de ti tuang e. Nang thaymei dinc tabiumei nunc guay rui na, nang pum ta patna dinclou tho, Ravguangc tuang gaychamv kiu. Mi tei ambassador aniu ni sei Khrista tuang khin swna aniu dinc bam tuang the. Nang ai ta pat ngam mak ge, Bible thay mak ge, tabui tuang ramh sw ngam mak ge tw e tei thu, nang tuang financial, nang tuang sandui katinna sini, asei hei mission taanv peyna taanlou bammei tuang nai, ministry peyna taanna bammei nai the, church tuang ministry nai the, private sw bammei nai the. Missionary evangelist patna bammei nai the. Mi nunc guay ti hei nang go twmei tuang commandment khou ke nang tap pat la taanc ngam mak sini, asei nang tuang sandui silan bu bu khou lupa pangu ruh na sini pat kei kaduailouna nang mission khang tiina bammei tei, nang Khrista tuang khin swna ambassador khat swna nang taanna bammei tuang the ti tuang e. Second Corinthians 8 tuang 1 khou rui 3 khou zauc kei e thei, Macedoniamei tuang church na Paul khatni kaniw tuang baihbaihmei tuang apostle nunc guay khang kaniw tuang ministry khang kaniw tuang ngampui kasang naipui kasang tiipatlou twna Paul khatni kaniw tuang apostle nunc guay rui na gaychamv tuang taanv ni taanna bammei tuang e twmei aniu guay how e. Kumna nang pumc tap pat biu tap pat tho, ngam mak ge ti thu nang tuang sandui silan katina sini, asei atuang phuamling khou tingmei khou lupa khat akhat akhat mpat kei kaduai lana, one coin a day for Jesus. Jisu khang lupa khat tingmei khou twna mpat kaduailoumei tei, bu luaimei ganv khou, khwang guang namei ganv khou 18000, 12000, 12000 mi bu khou kakha guang la mei tei lupa akhat akhatna de tingmei khou tiina bammei. Mi tei nang lungcsi sini, nang phi phimei puipu khat sw bam khwan sini, nang ni tiipat biu khwan de ni kum chaklou e. Kumna Corinthian khou salou kummei tei, nang tuang paisa nang sei tiipatna bammei hei Macedoniamei nunc guay, nang tingkauh thu nang lanrina bammei tuang e twna sa e. Tari nthumh rui tu dat makmei tuang bam khou nang tuang syan tei rilou bam tuang the de. Nang sei lupa akhat akhat akhatna tiipatna bammei hei. Kum twna Matthew 6 tuang 19 khou 21 kazauc kei thei, nang tuang lan tei tari nthumh tumei ramhmei thei, sau nimei tuang bam khou loumei tei, kaihou nimei tuang bam khou lou dat ri tho. Kummei tiki tari nthumh tu dat makmei tuang bam, kaihowmei rui gu dat lang nimei tuang bam khou tei nang tuang syan tei lou tho. Mi hei tabui tuang sa tuang cho? Mi hei tingkhou khou riloumei ta ramh e. Mission khang nang sei tiipatlou bammei hei nang tuang syan hei nang tari nthumh rui kaihowmei rui laa ta dat ngam makmei tuang bam khou nang rilou bam tuang the. Mission khang nang tiipatna lung o tw tuang e. Pari khat nai e, kandih khou lungc gay liangmeipu, mi hei Mukesh Ambani kummei the. Heipu hei ningmei tingkauh ku the, lungcsi liangmeipui khatni tingkauh ku the twna sa e. Kumna kanei kanei hei tingkauh ku the. Lungc gaymeipu tei thu kandih khou katuang lungc gay khang rui na kamei mission khang chaklou makna thaylou makna, kaisam gay gay gaymei ta la kamei hei lungc lana, ringh bam thu laa tow de kamei ne. Kum tu kamei tingkauh ku the. Tingkauh kumei ganv khou kamei thu Ravguangc khang mission khang tiipat lana, talou tii makmei thu tingkauh kumei khang kakai hei kai balasi, kai phoumei khou, nang tuang kai hei tei the si na lungc gaymeipu ti kiu lialou the twna sa e. Lungc gaymeipu rui sa e, ai kandih khou sini, ati abang rui padik atuang kai sa marble kai khou ai kacha kaphut kum kai khou lungc bam tuang ki, tabui tuang zaeng khou kum tuang kai khou akhang tii bam tuang cho? Baanchara rui sa e, nang kandih khou lungc bammei ganv khou tingkauh thangc nang tuang kai tei kasiamh ti mak khou rui, kandih khou thu nang kai gaymei lungc the. Kummei tiki tingkauh thangc nang mi tuang kai khou lungc nina thi de, twna baanchara rui katandiulou kan e twna sa e. Lungcsimei karapei tini ku dat the. Kandih khou kamei kaisamh hei tingzau kro ro, kaisang khou kaima khou si guak rui na padikna bammei tuang kai khou lungc bammeipui. Ti kamei tingmei khou mission khang laa sa kumna lupa khat khatna sini ai ni tiipat lana apum tan rui tapat ngam mak sini, ai atuang syan rui na katinna tiipatna talou ni twna tanammei karapei kini guang bi ganv khou baanchara rui katan duang lana, charynmei kai, marble rui na kasiamhloumei kai, kai gaymei khou, apei, nang ngang the ni, nang khang mi tuang kai hei si nang twn gu bam tho. Hei pei tei daw e, alei, ai kandih khou heikumhmei tuang kai hei lungc towna bam mak ki, tingzaumei kai, si ra ramei kai khou ai lungc bam tuang di ki, heikumhmei kai khou ai ta kumna lungc bayu nina cho? Baanchara rui sa e, nang kandih khou bam khou nang kai kasiamh nang makna, nang mission khang katit katit si nang tiipatlouna sei, tiipatlou bammei tuang syan tei tingkauh thangc mi tuang kai hei nang khang kandih khou nang tiipatloumei tuang syan tei rui na mi kasiamhlou tuang the, nang bam nina the. Nzianmei nunc sei aniu Jisu Khrista rui samei nang tuang lan maanmei khou rilou bammei kiu hei tei e ti tuang e. Amaan makmei khou tari nthumh tu makmei tuang bam kiu tabui cho tei tingkauh thangc aniu khang kai gaymei mission khang tiipatlou bammei hei, asei mi hei aniu khang para daihmei, lungcsimei karapei le lungc gaymeipu tuang para khou aniu how e ti tuang e. Kumna taw nang pumtan ni tapat ngam mak, syan ni tiipat ngam mak, ai mission taanv taanc ngam mak ge twna sa ning bam nuh e. Nkhamh liangmei tuang option, nang tapat ngam mak sini, syan tii ngam mak sini, mi ni thu nang swbiu khwan de ni ning e. Prayer, kalummei. Evangelism khou the most important is prayer twna sa e. Huayneymei hei important sw liangmei di the twna sa e. Kum tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziam nunc guay khou Luk 12 khou, nang lau dai mpeyna minna bam the, mi tei taimei tuang maansei pat khang nang huayney ranvna huayney u de, kalum u de. Kalummei ramh aniu lau tai ngam mak ge, harvest, bumaengh khwam ngam mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou rui na mission tuang statement khou, aniu zaumei ganv khou, the place where we can't reach by our feet, we can reach by our knee twna sa e. Aniu tanv rui tat tang ngam makmei tuang bam khou tei, aniu hubu rui tat tang ngam e twna sa e mission tuang statement khou. Mi rui samei kabah thu nang pumtan rui, nang tuang sandui sina nang tiipat lana tat tang ngam mak sini, nang tuang hubut rui nang tangkhung key lana, asei tana bammei missionary, evangelist, pastor, Ravguangc tuang taanv tana bammei nunc guay khou nang tingmei khou huayney la bam de. Minute 5, 10 rui si nang huayney la bammei the. Mi tei nang tuang daic liangmei tuang contribution, nang ambassador for Christ, nang Khrista tuang khin swna, Khrista tuang gaychamv dinhmei kiu nang mi tei taanv dai tana bammei tuang the ti tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc guay sei hei aniu tuang hubut rui na tangkhung key lana huayneyloumei sw kho twmei aniu salou nimei tuang the. Kum zaeng khou nang sei tingkauh guangmei ganv khou, nang mi tuang baanv kandih khou tabui tuang car thoulou bo than ni tu ramh e. Nang tabui tuang building azuh stories kai lungclou bo than ni tu ramh e. Nang tuang bank account khou nang lupa crore azuhlou tang tuang nang khou than ni tu ramh e. Nang branded cloth, company gay gaymei kazanc tatmei tuang branded tuang pheyban nang azuh piulou tuang tabui nungc si nang ta than ni tu ramh e twna sa e. Kummei tiki God will ask, how many soul have you saved for me? Nang akhang bumaengh azuh khwamlou the cho? Mi tuang question ni than puni e twna sa e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, aniu taw swan thay mak si lu rui swalou kan e. Mi hei E. E. Hewitt rui swan kamei tuang lu e. Bumaengh khwammei tei takmei e, tingpuk pang thangc kai khou tei kaniw khang charynmei swan hymdaih pi run nai e. Bumaengh khwammei takmei e. Aniu takmei nunc sw khou, aniu bumaengh khwammei nunc guay khang tingkauh thangc charynmei tuang hymdaihmei tuang swan pi run nai e twna sa e. Gaychamv dinhmei nunc guay khang amaan dat lak nimei tuang pi run hei tii puni de twmei First Corinthians 9 tuang 17 khou zauc e thei, the crown imperishable twna sa e. Amaan dat zat makmei, kam key dat zat makmei, mi tuang pi run khou laatow khou tu tho. Aniu sei kandih kabam khou rui na mi tuang gaychamv tuang taanv hei nang pumc tapat tho, tapat biu the. Tapat ngam mak puni sandui silan tiipatlou tho. Sandui silan tiipat ngam mak puni nang tuang huayneymei, nang tuang ravsuai rui na sei aniu mission tuang taanv khou Khrista tuang khin swna aniu ambassador sw aniu mi tangc gu khou twmei kum salou nimei tuang the. Khrista phaan lynmei swna sei hei, let's proclaim the message of reconciliation. Khrista rui aniu ta guat tiswloumei tuang gaymei tuang, guat swloumei tuang cham tei aniu dinhmei nunc sw khou. Kum kan ni thei aniu khang tingkauh thangc swan, kam key dat makmei, hymdaihmei tuang pi run aniu laatowna lungc puni e. Kum zaeng sei mission tuang taanv khou hei aniu maansei meic gayna lungh guna tana bammei, mbuna lungh guna tana aniu Khrista tuang khin swna, let's proclaim the message of reconciliation. Guat swloumei tuang message kiu aniu meic gayna dinc tatmei nunc sw khou. Mi khang tei ra sei aniu Khrista rui na aniu tei hei kakhin swna aniu guay ti hei ndiu patloumei tuang e. Kum zaeng khou bumaengh khwammei nunc guay khang charynmei tingkauh thangc hymdaihmei tuang swan pi run nai e. Mi kiu nang laatow ni tho. Sei mi tuang baanv kandih khou rui aniu mission tuang taanv khou nang pumtan biu tapat tho. Tapat ngam mak puni nang tuang sandui silan katinna sini nkhavlou tho. Nkhavlou ngam mak ge, ai tapat ngam mak ge tw puni nang tuang ravsuai rui na mission khang taanc pat lana aniu Christ, we are Christ ambassador. Aniu Khrista tuang khin swmei the twmei tuang taanv khou Ravguangc tuang lat hei, Khrista tuang gaychamv hei aniu dinhmei nunc swna tingkauh thangc swan daihmei laatowmei nunc sw khou twmei kariakloumei tuang the. Swloumei nunc guay khou, bumaengh khwammei khou aniu tun tat lana bumaengh ta tarina, bumaengh ta nzianmei le kazauh lana aniu tuang pumc rui, aniu tuang sandui silan rui, aniu tuang ravsuai rui na ambassador of Christ, Khrista tuang khin sw aniu dinhmei nunc sw khou twmei kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.